Hello, sathikhan. Welcome back to my channel. Channel to my welcome. To aji na Zala bosti mein hai. To parents in law khan la kheti te ase, pani kheti na. Aji transplantation kuribo aru tahan la etu khan na. Aru bi niche mein bi hai. Etu khan baki ase niche te aru ye wala bi baki. Tahan tu tahan kuri dishe. Aru na ami laga cardamom tu na, cardamom bagan tu opor te ase de, opor te. Dikhishe? Etu khan sob hoise opor te. Opor te na. Tahan la etu kheti kure piche te next video te dikhai dibo aru etu cardamom bagan sapha kure na, etu khan bi sapha kuribole ahishe ami tu. To views khan tu ena. To watch the video, enjoy the video till the end, okay? Lamba pharwa. Lamba ase na. Bosti bi alag, pharwa bi alag ase de. Moi etu lamba wala cholabole olop difficult pai. Khata wala hi chola ase. Etu khata. Khata jat wala hi chola ase de. Aru etu pata na. Etu tai para laga tu etu pata jane. Tahan tu lagaise koile tu kheti bi norom aru dhan bi bhal para olai koise. Etu pata na. To enka kheti te lagai thaki de. Aru mother in law aru maki khan tu, ami la maki tahan tu tate dhan laga ase. Santala ka ped, orange laga ghas. Etu age te laga thaka tu etu ase de. Etu. To pharwa tu na, phat phat kuribole pare, khunde tu na. Hoile bi cholabole dikdar ase ami karne. Ena nacholai na. Ena khata wala hi cholai. Aru tahan tu na, ena khundia piche te na, ami khan tu tate bosti te ase koile tu ena pharwa para ena kuri, ena na, ena leveling karega. Hoile tahan tu na, thenga he aru ena level kure. Yate tu na, bosti alag ase, niyam bi alag. Khotom hobole ase khundibole, khundi tu. Baki hai, done. To, abhi tu na, jakar khana khai lega. Thik hai? Khai lega khana. To, at last, gahori mangso paise de. Kitu ase. To, sathi khan, aji tu bosti najabo. Kheti te hi homai ja ase. Ja aha kuribole olop ase na. To, kali kheti tu aji tu dhan laga tu khotom hua nai. Niche te baki ase. Aru etu kura piche te ami laga cardamom project tu na, elaichi, etu bagan tu sapha kuribole ase na. Rati na. To, etia tu gusol sosol ta kuri loise. Rati karne bhat sat par ko. Wow, jui tu najole. Khuri tu bija bija na. रात होने वाला है, रात होने वाला है। To, sapha kuribo. Iman hi ase. Etia tu fry kuribo. Khai lobo, fry kuribole ase. Wah, rat hoise. To bisna bi bana shuru hoise. Floor. Sikada tu khotom hua ase de, fry kuri de. Etia tu khai lobo. Ekjon bi dukh pa ase, aram kuri ase. To, bhat khai lega, utho. Khana lagai shuru hoise de. Ami khan tinjon hi ase. Ya, anda. Spoon khata. Spoon la. To khai shuru kuribo. Etu sikada fry na. Bel pata, anda, gahori mangso. To, aji rati to mukbang na kuribo. Video tu bishi lamba hoise na. Shuru karega, shuru. To bhat sat khai loise. To etia to homai jai ase de. Tata. Bye bye.